La fête des morts. Le soleil pâlissant du pluvieux automne, à l'humide horizon d'un ciel terne et blafard, s'éteint. Et sur Paris, l'océan qui bourdonne s'abaisse, en tout lieu, des trombes de brouillard. Solaire en au hasard, la tristesse dans l'âme, d'un œil morne et glacé, j'observe tour à tour, ainsi qu'un briquet géant en panne, Notre-Dame, dans la nuit enfouie, avec sa double tour. L'immense panthéon dont ruisselle le dôme, l'institut ardoisé d'où tombe et filtre l'eau, et le grave empereur, sur la place Vendôme, debout, comme autrefois dans la brume d'Arlo. Sous les arbres pleurant dans l'atmosphère grise, au désert Luxembourg, solitaire, rêvant, je m'arrête inquiet. J'écoute. Chaque église mêle son glaive funèbre au long soupir du vent. C'est la fête des morts. Pensif, je me recueille au banc de pierre assis, et le front dans la main. Hélas, arbre d'un jour et que le temps effeuille, nous semons de débris son lugubre chemin. C'est la fête des morts. Que je vous porte en vie, ô morts. Dormez, dormez dans l'éternel repos, dans le port abrité, naufragé de la vie. Dormez, à nous encore la tourmente et les flots. Qu'importe, relevons nos fronts calmes, tranquilles, par l'ouragan bercé. Prions silencieux, sur l'orageuse mer laissons courir nos quilles. Un rayon brille au loin, c'est le phare des cieux. Que de l'humanité l'aventureuse flotte, sur l'abîme gronde en cingle avec majesté. Courage, matelot, Dieu nous sert de pilote. Un jour, nous jetterons l'ancre à l'éternité.